Għat-tieni ħadd konsekuttiv San Giljan reġa' kien mimli nies. Din id-darba minħabba l-festa ta' San Patrizzju, il-patrun nazzjonali tal-Irlanda. Oriġinarjament fl-Irlanda din il-festa tintuża biex tippromovi l-wirt u l-kultura Irlandiża. Iżda f'pajjiżna għalkemm kienu ħafna dawk li ċċelebrawha, ftit kienu jafu għaliex issir din iċ-ċelebrazzjoni f'St. Patrick's Day. Kif tiċċelebraw St. Patrick? Is-soltu nieħdu drink hawnhekk u forsi nitilgħu lem fuq. Taf imma xiex suppost di ammarkata il-ġurnata. Ma nafx dak ikun jaf. Aħna kull okkazjoni nsibu niċċelebraw. Taf għal xiex imma suppost St. Patrick's Xi ħaġa Irlandiżi hawnhekk. tiċċelebrawha. I'm out to have good food, good company, loads of Guinness and just enjoy yourself. And that time. It belongs to my sister. Drinks hawnhekk Man is the fair. Ta' kull sena tagħmlu għadi? Nipprovaw niġu kull sena. Taf suppost għal xiex imma tiġi ċċelebrata St. Patrick's Day? Le, m'għandix idea. Kif qed tiċċelebra? Daw hekk maħbiħu hekk. Ngawdu kemm nistgħu. Taf imma xiex suppost tiġi ċċelebrata St. Patrick's Day? Għad issir Irlanda u hekk. Ma bija u nafxejn. Tafu però għal xiex suppost tiġi ċċelebrat St. Patrick's Day? Għas-idea. Ara, jiena onestament l-ewwel darba li qed niċċelebra ġifieri u qed nieħu gost. Ma tantx għandi ħin għax sfortunatament mela ħanibqa' sejjer filming imma għandi 3 sigħat u qed nieħu gost l-ewwel darba qatt ma stennejt li ħajkun hawn isek qiegħed festa lokali u tintaqa' ma' ħafna nies. Għamilt ħabib ġdejt illum ħabib tiegħi minn Chicago. Dawn huma ċċelebrazzjonijiet Maltin tal-festa Irlandiża St. Patrick's. Kif qed taraw jiddomina il-kulur ahdar, il-kulur sinonimu ma' din il-festa. Malta bħal kumplament tal-pajjiżi kważi kollha tad-dinja qed tiċċelebra wkoll din il-festa. Jiddomina f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet il-kulur aħdar. Għalkemm ftit jafu dan il-kulur jintuża f'St. Patrick's Day għax il-leġenda tgħid li San Patrizzju uża werqa kbira maqsuma fi 3 biex ifhiem it-Trinità mqazza lil pagani Irlandiżi. Dawn it-tfal kienu qed jagħmlu face painting propju b'din il-fjura. Inti fuq wiċċek. Għandi fjura. Taf xi tfisser il-fjura llum għax ġamilta? Għal St. Patrick's Day. Oġbitek l-atmosfera hawnhekk? Iva. Ħafna turisti għażlu lil pajjiżna u ma jmorrux jiċċelebraw din il-festa fl-Irlanda minħabba t-temp sabiħ li jagħmel. I came for the weather. This is amazing. We're supposed to go to Dublin. It's too cold there, so we came here and I didn't expect this much of a party, but it's a blast. This is amazing. Oħrajn ħadu din l-okkazjoni biex jixorbu xarba birra. Jxorbu l-Guinness, u nimlu għana festa wara festa, vin? Jiena li ma ċċelebrax il-ħadd u qed niċċelebra llum. Kif qed tiċċelebraw St. Patrick's Day? Relax, cool. We're enjoying it. We're enjoying it. It's great. Malta's great. The weather's great and we love it. We love Malta. It means cheers in Irish. Sláinte!